täna olen külas Kairi Toosen-Pütsepa, kes on raseduskriisi nõustaja. Ja me oleme siin Tallinna raseduskriisi keskuses, Kadriorus. Ja teemaks on rasedus ja lähisuhte vägivald. Ja. Mm-hmm. Et eks ta üks selline keeruline ja raske teema ole? Ja sageli on lähisuhte vägivald seotud ka alkoholismi või muude mõnuainete tarbimisega koos. Aga paljud uuringud läbi aegade jällegi näitavad sellist tugevat seost lähisuhte vägivalla ja siis depressiooni vahel, näiteks sünnitusjärgse depressiooni vahel. Mm-hmm. Et öeldakse, et üle 70% naistest, kes on raseduse ajal kogenud lähisuhte vägivalda. Mis sugust vägivalda? Siis vaimset või mõlemat. Ja, vägivald on vägivald, et on ta siis kombineeritud nii vaimsels kui füüsilisega, et siin ei ole vahet. Et kõik need naised, kes on rasedusajal kogenud lähisuhte vägivalda, siis 70% ja isegi rohkem 71% neist kogevad seda ka peale sünnitust. Mm-hmm. Et see on väga, väga oluline ja muret tekitav protsent, mis siis nagu näitab tegelikult seda, et vägivald või vägivaldne partner sageli ise ei peatu ja ei lõpeta oma vägivaldset tegevust, vaid sageli just raseduse ajal kipuvad siis kui me räägime rasedast naisest ja tema partnerist, et siis vägivaldne mees kipub aktiveeruma. Raseduse ajal? Jah, kasutama vägivalda. Et seal on omad sellised põhjused, miks see nii on. Et sellel me täna nagu nii põgusalt või nii põhjalikult ei peatu. Mm-hmm. Et oluline on see, et väljaspoolt inimesed märkaks seda naist, seda peret, selle pärast, mis teeb selle raskeks selle märkamise või abi küsimise, eks ole, esialgu isegi märkamise väljapoolt, on see, et seda varjatakse seespoolt. Mm-hmm. Eriti on seda kerge varjata vaimse vägivalla puhul. Et just kui ühtegi märki ei ole ja... Mm-hmm. Kegi ei usu seda. Ja, mm-hmm. ja et see teeb nagu selle raskemaks. See on võib-olla oluline see, et miks märgata on see, et need emad, kes on kogenud raseduse ja sünnitusjärgsel perioodil vägivalda, et nende noh, mis ei ole kindlasti ka uudis, et nendes peredes kasuvatel lastel on sagedamini siis käitumisprobleeme. Mis vanuses neid käitumisprobleeme juba eristatakse siis? Millest? Ma ei oska seda niimoodi öelda, et eks need käitumisprobleemid algavadki, ma arvan, et juba sellest, juba seal sellest perioodist, kui laps veel isegi lasteaias ei käi. Mm-hmm. Et see, kuidas ma suhtlen kas teiste pereliikmetega või et, noh, tavast lasteaed või selline noh, lastesõim või lasteaed võib-olla pigem vallandab selle, aga et laps peab kohanema nagu ja siis see võtab temalt lisaressurssi. Mm-hmm. Et mida sotsiaalsem laps peaks nagu olema oma vanuse tõttu, et seda paremini need nii-öelda käitumisprobleemid ka välja tulevad. Miks see teema nii oluline on, eriti just raseduse ajal? Mm-hmm. Et nagu ma ütlesin, et kui on juba olnud mehe poolt vägivaldset käitumist naise suhtes juba enne rasedust, et siis raseduse ajal see kipub nagu aktiveeruma ja korduma ja sagenema. Ja mõnikord ka need võtted muutuvad nii-öelda julmemaks. Et mehed aktiveeruvad. Ja et raseduse ajal ei ole nagu naisel väga sellist nagu enesekaitsemehanisme nagu varuks võtta, et kui naine kasvatab beebit oma kõhus, siis
siis kogu selline vaimne ressurss ja kogu see kaitsemehhanism koondub selle ümber, et kuidas ta kasvab ja kuidas ta on. Ja sageli selle tõttu muutuvad naised sellisele välisele keskkonnale tunduvalt haavatavamaks ja see võib-olla rohkem puudutab ka sellist vaimset vägivalda ja partnersuhetes, et võib olla nii, et vägivaldne mees tajub ära selle. Ja kasutab seda ära. Et on oluline just nimelt selle pärast, et ta sageli toimub märkamatult, nagu ma enne ütlesin. Ja sageli naised süüdistavad ennast väga palju. Et kui rääkida varjupaikades töötavate spetsialistidega, et siis seda, et selline see on see, et naine koondab nagu oma energia ja et ikka pere oleks koos ja varsti on laps tulemas ja äkki ta ikkagi muutub ja see on nüüd alle ka oluline ja ma ju vajan seda meest ja et seal on nagu palju selliseid mõtteid, mis tegelikult just nimelt on sellised nagu ka rasedusspetsiifilised. Et ma tahan hoida oma seda pererakukest koos või kui seal peres on ka juba olemas olevaid lapsi. Et naistel on endal väga raske tulla sellest nõjaringist välja. Et vägivald käib ka lainetena, mis tähendab seda, et peale vägivaldset akti tunneb sageli mees ennast süüdi. Ja sellele järgneb alati selline ilus ja lilleline periood, andeks palumise periood ja lillede toomine ja väga hästi käitutakse ülihoolitsevalt. Ja see kestab muidugi loomulikult ainult mõnda aega, sellepärast, et vägivaldsel mehel on oma käitumismuster ja see lõpeb alati uue vägivallaaktiga. Nii äärmuslikud siis. Et sageli naist hoiabki just nimelt see äärmuslik käitumine selles nõja ringis. Et ta on ju vahepeal ka nii tore. Ja nagu ma ütlesin, et kui on lapsed või kui naine ootab beebit, et siis see hoida koos oma peret ja muidugi väga sageli on see, et on need sellised puhtalt sotsiaalmajanduslikud probleemid. Aga ikkagi, kui rääkida inimestega, kes naist varjupaikadest töötavad, siis see on ikkagi alati soovitavad, et kõikidest olukordest leitakse lahendusi ka nendele sotsiaalmajanduslikele probleemidele, et kus ma elan ja millest ma elan. Et kõige tähtsam samm on ikkagi välja astuda sellest suhtest juba varakult. Et alati on lahendus. Jah. Et alati on lahendus, need lahendusi saab leida protsessi käigus, aga et teha see esimene samm ja tulla sellest nõjaringist välja. Et sageli jah, naised ei taha nagu seda probleemi nagu tunnistada või kardavad, et nad on kuidagi ise selle põhjustanud. Et sageli ka see vägivaldne mees väga palju annab märku sellest, et sina oled sellest süüdi oma käitumisega, et ma nii teen. Ja võib-olla raseduse ajal ka sellist nagu infantiilsust mehe poolt, et ta muutub armukadedaks. Ta muutub armukadedaks, et ta näeb, et naine koondab oma energia, mõtted, kas siis kõhubeebile või juba sündinud lapsele. Laste suhtes armukadedaks. Et kuna naise ja lapse vahel ikkagi sünnitusjärgsel perioodil ja tekib ikkagi rinda andes ja imetades, tekib selline hea, turvaline ja mõnus õnnetunne, et vägivaldsel mehel seda pealt vaadates tema tegevus võib aktiveeruda. Et ma väga paneks naistele südamele, et meil on olemas eluliin.ee ja internetist kindlasti saab otsida ka naiste turvaliini telefoni ja sinna helistades on tasuta. Et meil on olemas erinevates Eesti paikades naiste turvakodud. Et kindlasti on see parim viis, nagu ma olen ka varem öelnud, et hoolitsta oma laste eest on see, et hoolitsta iseenese eest. Aitäh, raske teema, aga aitäh.